Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu im Winter. Hallo, guten Tag. Verbrecher, Versprecher. So. Mein Gott. Gehn mer rin. Gehn mer rin. Audi RS5 und Subaru BRZ S1900 im Winter, Straßenrennszene. Oh. Ziemlich lange Gerade und ich hab schon gesehen, wie ich gestern bei dir beim Tuner zugeschaut hab, dass deiner deutlich mehr Topspeed hat wie meiner. Okay. Bin gespannt. Und ich hab das Auto selber designt. Guck einmal. Ich auch. Voll toll. Aber der ist aber wirklich schön geworden. Ich hab mich da halbe die Stunde genort damit. Wenn's das aber mal ein wenig herauslässt, geht's eigentlich ganz einfach. Ja, ja, freilich. Oh Gott, ich bin das Handling noch nicht gewöhnt. Oh Gott, ist dieser stramm. Oh, ist der stramm. Ja, geh vorbei, geh vorbei, nein. Okay, tu nicht. Fahr einfach dei Rennen. Wenn ich nicht vorbeikomm, komm ich nicht vorbei. Und wenn ich vorbeikomm, fahr ich vorbei. Au. Jetzt halt da in den Kofferraum! Sorry, sorry, Maggiore. Ja, jetzt hat mer so a Mühe gegeben. Ich tu das später außer. Okay. Hast aber voll Arbeit, das ist ein großer Teil. Naja, das kriegen wir schon. Wow, hallo? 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 Nein, nein! Na, zu spät auf der Brems. Das war er. Oh Gott. Oh, Vollgas. BMW-Fahrer. Ganz spät auf der Brems. So, schon langsam komm ich rein ins Auto. Bin aber ein bisschen zu spät auf der Bremse. Oh Gott, der Randstor, das ist tödlich. Aber ansonsten haut's hin. Saug, saug, BRZ, saug! Vorher mal so schön am Manu dran gekommen. Ah. Nein, voll bei der KI hinten rein. Aber da ist mein Stall, da ist mein Stall, da ist mein Stall, da kann ich überholen. Ha, und wie? Ah. Nein! Was treibst denn du schon wieder? Ich bin wieder ein wenig spät auf der Brems gewesen. Ah, schön. Schönes Ziel. Ist das nicht ein scheiß Auto? Dritter. Ah, ich bin so stolz auf meine Lackierung. Wie wenn's Audi gemacht hätte. Wie wenn's Audi gemacht hätte. Oh, das schaut schon aus. Sneaky Peaky. Sneaky die Peaky? Da kommt mein Asia Tokyo Drift Tamagotchi Auto nicht mit. Okay. Hey, was hast denn du für Reifen um? Winterreifen. Okay. Warum? Ich hab Rennreifen um. Ja, kurz überlegt, wegen Straßenrennen, aber ich hab mir dann nicht traut. Ich glaub, ja. Jo, auf den S1 hab ich Winterreifen um gehabt, sonst nie. Das ist, jo, ja, schau mal. Ja, geht ohne genauso. Ja, ist eben das, was ein wenig seltsam ist, weil eigentlich müsstest du umeinander rutschen wie ein neugeborenes Baby. Na, na. Aber vielleicht hat deswegen auch ich ein bisschen mehr Beschleunigung. Ja. Ja. So, jetzt zeig an. Gut, zack. Ha! Ha! War das unfair? Nein, nicht ganz. Oh, gut, zack. Teilweise kommt's mir also vor, man rutscht mit den Winterreifen besser, wenn du Sommerreifen hast. Na, du hast Handling ohne Ende, das kennt man. Ich weiß net, was du für e OP-Auto schon wieder hast. Warum? Auf der Geraden ko Schas, Beschleunigung ko Schas, Handling ko Schas. Was is denn los bei dir? Ja, weiß ach net. Oh, ja. Leck, wo bleibst denn? Ja, sag ich doch! Oh, leck mich am Arsch. Ja, keine Ahnung. Subaru BRZ. Hast du schon wieder das Cheater-Tuning ausgebackelt? Na! Ich kann das oft sogar noch zeigen, wenn's is. Ja, ja. Da is net viel dran in dem Auto. Ich hab net einmal vorher Feintuning gemacht. Jo, doch, nein, dass ich net lüg. Ich hab kurvenlastig eingestellt. Super. Gott. Super schlecht. Is wurscht. Na, ich komm net dran. Keine Chance. Ich weiß net, also Beschleunigung is wirklich grob. Ich weiß net, was du mit der Beschleunigung da hast. Keine Ahnung, aber das is grob. Weißt, und dann hab ich ko Chance net in der Topspeed, is eh klar. Also, ich weiß ach net. Wehe. Bei mir steht's neben mir, vorher bist du mir in den Teich gescheppert. Zweiter. Ja, hat hingehaut. Ja, eh. Das Auto lässt sich schon gut fahren. Ich weiß nicht, vielleicht liegt's aber an den Winterreifen, keine Ahnung. Aber er is schon stark. Also wenn ich mir da so KI anschaue, wie weit das die hinter uns is, also ist der auch nicht schlecht. Im Vergleich zu meinem is deiner nochmal gefühlt um 10, 15 Leistungspunkte stärker wie meiner. Möglich. Mir geht's halt in der Brems so. Also, hab ich so das Gefühl. Also, ich kann deutlich noch ein wenig mehr Bremskraft haben. Wenn's du in der Brems einersparst, is ko Wunder net, dass alles andere net hopp is. Ich glaub, ich hab aber sogar ein Upgrade gemacht, aber ich hätt zwei machen könnt. In der Brems. Die Brems is eigentlich fast wichtig. Oder fast. Brems is schon wichtig. Mir kommt's halt so vor, als müsst ich den nochmal änder bremsen, wie eigentlich der Brems. Der Bremspunkt. Boah, boah. Sorry, KI hat mich umgedruckt zu dir. Ach so. Oh, nein. Sorry, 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 sorry. Was soll du machen? Was hast? Ein Checkpoint verpasst. Warum? Weiß nicht, mir is da einer von der Seite eingefallen. Ich wollt ausweichen und bin dann vorbeigefahren aus Versehen. Ja, es hätt aber von meiner Seite net passt. Du hast bei mir umgezogen. Ja, so weit wie's gegangen is, ja. Ja, is super Auto, das kriegen wir schon. Ja, dann fahr doch. Komm, auf geht's. Zeig, wo's kost. Okay. Oh Gott. Puh. Ja, KI am Checkpoint vorbeidrückt. Genau an der gleichen Stelle. Das war's für mich. Jein, kossa. Ja, das war's. Schau, du vielleicht bist noch Erster. Na. Oh nein! Boah, ja, der kriegt. Dafür, dass du nimmer Erster bist, bist du gut Erster. Schau, gell? Jo. Ja, das is nur Bestandsaufnahme. Verstehst? Understand. Kurve, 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 Kurve. Oh, Punkt. Oh, ganz knapp. So, nochmal mit dem Schwung und auf geht's ins Ziel. Ganze Streck ausnutzen und dann eini. Is los. Ne, halbe Halfte is net drin. Ja, is das schon ebbes wert? Also bitte. Ja, is blöd glaafe. Der is aber auch gschlungen anscheinend. Blöd glaafe für Sonderrennen. Ja, mei. Aber des macht nix. Hast du jetzt zwo gewunne? Na. Leute von heute. Zwo. Was? Ah, is eh wurscht. Leute von heute, es war mir eine Freude, dabei gewesen zu sein. Manuel bestimmt auch. Auf alle Fälle. Lasst ein Like und ein Abo da. Wir sehen uns in anderen Formate. Und nicht vergessen, Dienstag und Donnerstag sind wir live auf Twitch von 18 bis 21 Uhr. Genau. Vergesst's nicht. Bis dahin. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.